Ini tanaman serai. Di pekarangan kita akan mencari batang serai untuk obat batuk. Ini serai merah. Ini serainya lebat sekali. Kita cari serai merah. Nah, ini lalu nanti kita bersihkan, lalu kita rebus. Airnya kita minum untuk obat batuk. Nah, lalu kita nanti akan rebus, bersihkan dulu lalu direbus. Setelah itu dikasih perasan air lemon. Kita akan mencari. Setelah kita mendapatkan serai, kita akan cari tambahan lagi karena sepertinya kurang ini, batang serainya kurang banyak. Kita cari lagi yang sebelah sini daun serainya, serai merah ini ya. Kita pakai serai merah untuk obat batuk. Nah, ini sebelah sini aja, karena dekat dengan jalan raya. Kita cari yang sebelah sini. Nah, ini kita kasih tambahan 1 atau 2 saja serai merahnya. Ini dapat tambahan 1. Batangnya besar-besar. Ini singkongnya lebat. Lalu kita cari lemon. Kucingnya ini sedang ngantuk itu. Kucingnya. Lalu kita akan mencari lemon. Nah, ini lemonnya. Kita petik yang kuning, sudah menguning. Ini lebat sekali ini. Buah lemonnya lebat sekali di kebun. Ini tanaman pegagan ini juga banyak sekali. Ini juga bisa kita rebus, nanti kita manfaatkan untuk berkhasiat untuk stamina dan juga stamina di otak ya. Ini untuk apa ya, mencegah penyakit otak ya. Ini memperkuat ingatan, menyegarkan fungsi otak, merefresh fungsi otak ya. Ini pegagan, banyak di sini dijumpai pegagan ini. Ini besar-besar ya, tumbuh di pekarangan. Ini nanti kita cuci bersih, kita rebus bareng serai dan juga lemonnya. Terakhir kita peras lemon kalau sudah kita rebus. Ini pegagan dengan serai, batang serai merah ya. Nah, kita rebus sampai mendidih serai dan daun pegagan.